ulawen. Rachid, Bayati, Gorgeous. Merci, merci, ma jolie, c'est très gentil, ma fille. Merci beaucoup. Tanemmirt-nwen. Merci. Merci beaucoup, tanemmirt-nwen. Alors, le propriétaire, il a demandé une chanson trop difficile.